bisi custu? Est su selfie prus mannu e prus bèciu de totu s'istòria de s'universu. Mi ses brullendi? No, no. Su chi seu castiendi est cumenti una fotografia de s'universu. Ma ita ses narendi? E aundi funt is galàssias e is isteddas? Ita funt totu custas maculeddas? Tenit prus che trexi miliardus de annus. Nimancu una istedda si fiat formada. S'universu fiat unu brodu callenti e poddosu, dogna cumponenti cracada a suba 'e is atras, unu mari de partigellas acardancadas cun d'una crachesa tali chi fintzas sa luxi, a su mancu de cumintzu, fiat trampada de totu. Spraxendi a bellu a bellu, sa callentura e sa crachesa de custu brou còsmicu calant, fintzas a candu, de botu, sa luxi no nci dda fait prus a fai che podda a custu plasma buddiu. E ita fait? S'arroscit e incumintzat a biaxai a sola po miliardus de annus, frighendi-sì de su chi acadessit a totu su chi atru nc'est in s'universu cosa nosta. A die de oi de unu fundu còsmicu de microundas, arremonau a s'ispissa cun s'acrònimu ingresu CMB. Sigumenti custa CMB est biaxendi po miliardus de annus, is undas perdint energia meda, po mori de su fenòmenu de su redshift.